Npawg Koob Meej tus na, los tshiab tshiab na, kuj coj los pawj xov peb teg thiab. Nyiam nrau tas zog tus no, hais txog lub nrau ces nyiam nrau tiag tiag tus no. Phab nrab ntawd cov no, nyuj zoo nkauj zoo nraug ces cov no, taub los zoo kub los zoo, plaub ntxhov tas siab tus no. Tus no nyiam nrau kawg kiag tus no. No kuj tsis tau rau tsawv du dais xwb thiab, yuav los tshiab thiab tus no. Tab sis nyuj nyiam nrau cov no, nyiam nrau kawg kiag tus no. Nyuj kub zoo zoo nkauj, yim zoo tas zog tus no. Zoo kawg kiag, nyuj zoo tau no xwb na. Nyias kuj zoo xwm nyias thiab, nyias muaj nyias qhov zoo, nyias muaj nyias qhov zoo nraug na tus no. Hav tas zog nrho na cov no. Chaw phem phem chaw tib tib nyob qhov siab siab thaij thiab. Saib na, tus no kuj yog ib tug nyob ntawm zos Pas Qas no, tus no loj kawg kiag thiab, phab no phab loj ntawd na. Nyob ntawm zos Pas Qas no thiab, hnub no kuj ua rooj plig thiab tau cab cov nyuj tuaj sib nraus na. No thaj tsam 5 xyoos nyuj na tus no, tab tom pib sawv nrau ntag. Nrau lawm pob kub tag zog tus no, rog txaus txaus na tus no. Tus no cov nyuj maj maj tham na tus no, cab txog twg rau tau nrau tag nrho tus no. Yim tej ces zoo tas, yim plaub tej kub ces zoo tas na. Tus no nrau txawj kub tus no, quav qawv quas xwb. Zoo nraug tas zog tus no, nyuj xim daj npaum no na. Rog tas zog tus no. Kheej lam na, tuaj ces tshav ces nqov qwv quas no thiab, lub tshav no kuj yog nws lub thiab. Khav npaum no tus no. Phab no phab 1 mev 80 tawm, phab laib laib nrau phab no. Nyuj zoo nkauj na tus no. Saib no na, kuv coj nej mus saib rau tus tshiab. Nyob zoo na, ib tug me nyuam qav taub no kuj tsis loj tab sis mas kaj zoo tiag tiag na. Kuj nyob ntawm zos Pas Qas no thiab. Tus no ces rog kawg kiag na, qis taub xwb, tab sis nyuj nrau khov tas zog kiag na. Nyiam nrau kawg kiag thiab, fais yaj yaj tus no tus no. Khav npaum no na, nyuj mos mos xwb, nyuj 3 xyoos 4 xyoos no xwb, tab sis pub ntxov ntxov ces du dog dig no na. Khav tas zog nrho kiag li. Zoo nkauj kawg kiag, cov no nyuj txawj kub cov no. Zoo nkauj kawg kiag na. Tus tswv yog hluas zoo nraug ntxiag no tus no na. No tsis siab heev, siab thaj tsam 1 mev 10 los cas xwb. Zoo nkauj tas zog tus no. Puv kawg kiag na, tsuas coj dab tsi tau puv xwb no ces nqaij txaus kawg kiag na. Saib na, tus nyuj zoo nkauj no thiab. No kuj cab tuaj koom lawv rooj plig no thiab. Tus no xaiv laub lis tus na, nyuj yuav los tshiab thiab, kub zoo tag zog nrho phab no phab nyuj loj na. Kub zoo kawg kiag thiab na, kuj yuav ib tug nqi siab kawg kiag los thiab na. Phab no yeej nyuj thaj tsam nyuj 6 xyoo kiag na, pib nto mus ntawd na, tseem yuag yuag no. Lub ntsis no ces muab hliav ntse tiag tiag lawm nyuj. Hau riam twb tsis npaum na. Kub ces zoo tshaj plaws kiag nyuj. Kub ces tsis qiv twg rab na. Kuj cab tim Hmoob Lis tuaj thiab. Zoo nkauj zoo nraug cov no. Qhov no ces seb lub tswv yim cas xwb na. Tsis tau pom lub tswv yim xwb. Tus no ces qhia rau koj tias txij kim tus kwv na. Zoo nkauj tiag tiag tus no. Thaum tsis tau pub es tsis tau txho no ces thooj thooj yom. Tus no tsis yog txiaj kim tab sis no tus no yog nyuj kim na, tsis yog txiaj kim na. Nyuj kim xwb tsis yog txiaj kim. Npeev phoov no xwb na. Cov no nto txaus pub rog ces nrau xwb na. Yim tej zoo tas na. Zoo nraug tas zog. Saib na, cov nyuj kub zoo tas zog no thiab na. Nees Ncab tias Hmoob Lis tuaj. Zoo nkauj kawg kiag no, nyuj eev, txaij pliag, dej me hauv pliaj. Nqaij zoo tas zog thiab no tus no. Nyuj kub zoo na. Thaj tsam lub 28 tawm no tus no. Qhov siab tej thaj tsam 15, 14, 15 no thiab. Zoo nkauj tas zog nrho na tus no. Kwv tij, koj npe hu cas? Koj npe hu cas? Fwm los, Fwm Lis os. Kom tuam nej ua ke tsis nco qab nug. Tus nyuj zoo nkauj kawg kiag. Kuj cab tuaj koom no, thaij cov tuaj los nej saib na. Kuj yog tus nyuj nyuam qhuav du dais no thiab. Kuj zoo tas zog thiab tus no. Nyuj eev na. Zoo nkauj tas zog.